Primeiru-Ministru hatete G7 Plus sei kontinua ezije ba Nasoins Unidas atu luta ba direitu internasionál ba rai hotu-hotu. Hafoin enkontru semanál ho Xefe Estadu, kinta ne'e, Xefe Governu hateten ba jornalista sira, grupu G7+ sei kontinua ko'alia nafatin ho Nasoins Unidas kona-ba direitu internasionál ba rai hotu-hotu. Tuir Xefe Ezekutivu, oras ne'e Nasoins Unidas luta de'it ba rai balun nia direitu, no ignora tiha parte balun ne'ebé luta mós ba sira-nia direitu. Expressamos a nossa voz, as nossas preocupações e vai continuar. Vamos continuar a apelar para a comunidade internacional para que o direito internacional não sirva só para se aplicar a alguns, mas para outros não. Eu disse isso quando fui à Suíça para o Ukrainian Peace Forum. Não se falou de peace, falou-se ainda em dar mais dinheiro, dar mais armas. Eu ali expressei, em nome do G7+ também, porque Timor-Leste é parte do G7+, que a grande hipocrisia dos grandes países é: falam muito do direito internacional, mas o direito internacional só se aplica a alguns. Quando é sobre a Ucrânia, é direito internacional, mas sobre Gaza não há direito internacional. Xefe Governu konklui katak país sira iha G7+ tenke apoiu malu atu sai husi situasaun konflitu no moris iha ambiente ne'ebé nakonu ho toleránsia no unidade nasionál. Ekipa kobertura, GMN.